a queen. I'm gonna love you tonight. Hello vlog! Welcome to my guys! We wish you a happy new year. We wish you a happy new year. Oh no! We wish you a happy new year. And a happy new year! Busy na ba mo diha og prepare para sa medianoche? Ako nagbisi-bisihan ako, so i-share po ni naho ning ahong macaroni salad, my own version gibutangan ni naho siya og shredded carrots kay ganahan ko. Onja gibutangan og kaong og nata di coco, Nestle cream, mayonnaise og duha ka can nga condensed milk. So maura na siya, very simple ra nga recipe sa macaroni salad. Onja gibutangan day po dinaho og cheese. So zawanan na video. Dagang salamat, happy new year and enjoy. God bless everyone.